E peticion ta eigenlijk pa meneer Dowry Rodriguez kita un post riba su pagina di Facebook den cual el a pone practicamente cu meneer Philips ta un pedofil y tambe cu e rectifica cu e no tin niun prueba cu meneer Philips a yega abusa di mucha y cu no tin no tin palabracion cu e por ta un pedofil. Esey eigenlijk a worde pidi basicamente. Boso anteri prome ke esaki a trata di yega un areglo so mi por komprende ta tin un video tambe ku esei si a wòrdu kita. No, e video e mes a post e video pero el a kita hopi lihe tambe pero prome ke esei un karta a wòrdu manda p'e pa e splik'é tambe ku tende nos sa ku meneer Philips tur hende sa esei a wòrdu kondená na 2011 pa besit di kinderporno el a haña su kastigo ku tur kos i el a sigui ku su bida. Pero pa bo bin konfront'é ku e palabra pedofil, ku kua eigenlijk bo ke men ku e ta un abusador di mucha menor di edat, esei ta bai muchu leu, dus si plis e por kit'é. Al kontrario, el a mas tantu hasi chèrchi di esei, el a post e karta riba Facebook, anto see you in court. P'esei nos ta in court awe. Ok, Kit, kon abo a defendé bo kliente awe pa bai kontra pa mustra hues ku nan mester otorgá boso e rektifikashon aki? Wel, praktikamente meneer Rodriguez mester bisa dikon e ta haña ku meneer Philips ta un pedofil. Si abo ta akusá un hende, ya, manera hopi bia ministernan etcetera ta wòrdu akusá di sierto kos ku nan hasi i si bo no tin prueba, bo tin ku rektifiká. Dus e tabata meneer Rodriguez pa bin ku e pruebanan awe den korte pa bisa dikon i pa hustifiká Dikon el a yama meneer Philips un pedofil? Anto si nos ta haña ku e no bin, el a bin ku sierto, ban bisa pruebanan tussen haakjes, ku un video di un hende ku supuestamente a hasi un denunsia kontra meneer Philips, pero un, meneer Philips no sa nada di e denunsia ei, i dos, nos no ni e nòmber a wòrdu duná. Te den korte por fin nos a haña un voornaam di un muchu muhé ku meneer Philips no sa ni unda es ta sali. E úniko kos ami ke bisa atrobe. 13 aña pasá mi a hasi un fout, ok. Mi a haña mi taakstraf, mi a hasi mi taakstraf, anto mi a purba sigui ku mi bida. Mi ta kere ku mi tin e derecho den dje. Pa despues wòrdu tilda awo pa e nòmber paso mi paso tur di esei pa paso mi ta sorry ok ku mi ku mi ta pedofil of child molester mi no a mishi ku mucha. Anto esei mi mi kere a prueba p'esei nos a bin korte awe you know dus. Mi ta kere atrobe mi merece un fair chance, ma tur hende merece un fair chance, hasta e mene Doris merece un fair chance den cosnan cu e por a pasa den pasado. So, duna mi fair chance pa mi sigui mi bida and I think I have the rights to do that. Señor Felix, mi ta supone cu mescos cu mi, mescos cu otronan, bo persona tambe lo a lesa tur e rumornan, tur e loke ta wordo publica riba Facebook, nan ta acusa bo di a tene relashon ku menor di edat, di a abusá di menor di edat. Sí, pero. Splika nos algo di esei. Sí, wèl, mi a purba di no wak Facebook, pero of course mi ta humano, mi ta bai wak tòg, you know. Anto p'esei mi ta bisa ounke ku mi a haña mi chèns di meneer Mohamed duna su banda pa mi, tòg bo ta bisa e ta un bittersweet pasobra. E atakenan a pasa kaba, e menasanan a pasa kaba. Anto mi mester a mi mester a endure esei tur e tempu aki ketu. You know, e no ta fásil. Des p'esei mi ta kontento ku nos a haña chèns pa bin awe korte pa asina pa duna nos banda. The first step has been made, asina mi ta wak. Bo ta komprende ki men tin hopi kos pasando pa hopi aña kaba riba nos isla, pero e miedo di e víktimanan di sali padilanti ta lokual tin e beerput ki será ku niun hende no tin gana di bin dilanti. Meneer Philips a trese mi korte pa mi rektifiká lokual ku mi bis'é. I rektifiká kiko? Den bo vònis tin skibí, ey, bo a wòrdu veroordeel pa child pornography, etcetera. Dus when you relate those two together, you're a pedophile. Bo ta komprendé kiko mi ke men? Awor, bo ke bin tapa solo ku un dede pa protehá bo imágen. Ku bo ta un gai den farandula etcetera es gai respetá supuestamente pero e ta lubidá ku ora ku un víktima wak kiko ta pasando e ta haña mas gana mas forsa pa e bin dilanti i esei ta loke ta pasando the first brick has been laid so ku esa haña tur e informashonnan for di mi abogado nos kaso nos kaso ta basta solid el a bin ku. El a bin ku hopi pero kiko ta pero no tin no tin niun base i purba defende su mes di. su actonan cu ta proba cu, hey, you're guilty, you know. So, e ta un prome stap, prome brick a wordo laid down pa e muchanan. So e koki ta pa e muchanan e ta, esun cu no gusta mi no ta haci esaki pa cay niun hende bon. Ori, tòg mi bisa, kon bo ta yega na hasi denunsianan ki ta hendenan ku ta aserká bo òf bo hasié simplemente a base di loke bo a mira riba Facebook? Wak, hopi víktima tin miedu. Miedu di bèrgwensa, miedu ku nan wòrdu rechasá den komunidat. Nos ta biba den un isla di 120 mil hende mas o ménos. Bo ta komprendé? Dus, tur hende konosé tur hende akinan. Dus ki ta pasa? E shame, e schaamte, no ta duna un víktima e forsa pa e sali bin dilanti. Awor ora ku e ta wak un hende para ey no, tin persona ta para pa nos, para nos dilanti, manera ku mi a splika nan, tende, boso kom voor, kom voor, pasobra ta algu ku ta pasando mundialmente, ta wak kasi niun di e perpetratornan aki nunka lo a pensa ku awendia nos lo tin un platform manera Facebook, manera Instagram ku nos ta konekta ku ful mundo djis dor di un boton. Ora ku nan ta ta den nan fechorianan, bo ta komprende? Nos ta den un temporada awoki, den un era di informashon, you got information right at the palm of your hands. Bo ta komprende? Dus nos tur por konektá ku otro. Dus bo fechorianan ta bai kuminsá sali na kla. Anto esei ta lokual ku ta pasando, no na Aruba so, ta pasando den ful e region akinan ku bo ta wakiendo ku hopi lidernan polítiko, artistanan, i mi por bai hopi mas dip, pero mi no ke bai den detaye esaki pasobra nos tin.